Giamanak pa nga wagyo tinagan ko. Kasadtong palitibilin, mununawang pa nagdaydayo ti may sa nga Diyos na marswatan lo persona sintay pagbibiyagan. Umuna nga pinarswanay sa tilangit Diyos Ama, may kadwa nga pinarswana sa daytoy nga daga Diyos Anak, may katalo nga pinarswana Diyos Espiritu Santo Ama Adan, pinamagdayaw ti pinarswa ni Ama Adan, ti Diyos Espiritu Santay na iba, na magdayaw ti divino personal ti Diyos Ama, Ama Martiniano managilod na magantalusig, ina magdayaw iti divino personal ti Diyos Anak, inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Ina magdayaw kagitin muna nga trompeta, maestro, maestra, iti promised land kan ti motherland. Ina magdayaw kada kayo kakabsat, apadak nga gadal, winog practice, iti dayto yung surusuro, no kasano pa nang isalakan dayto yung abagi kinipatay para iti biyagag na nayo. Ina magdayaw, iti nagkapwa na kadwa nga ayat, Narciso Rosita ti ama, Rosita Narciso ti inak, siyak ti bungada, Narciso Mili ti dayto yung surusuro, nga daan tapos dito ay Motherland, Sikan Jerusalem, Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela. Nayat nga lawag tayo amin kakabsat, yan daw iti Ama. Happy Pista amin kadigiti amin nga Ama. Kakabsat, at ito'y kami manen nga magipagting, wino mangilawlawag ka na kayo. Itingkam na amuan, hindi na ito'y nga sursuro. Sursuro nga pagayatan iti Diyos. Wino pamati, iti maymay sa nga Diyos na maraswatan lo personas pagbibiyagan. Da ito'y kakabsat, nga talo personas nga ito'y pagbibiyagan, so da ito'y itilangit, daga, kinti Diyos Espiritu Santo. Da ito'y kakabsat, kitbagi iti Diyos. Kakabsat. Wino pamilya iti Diyos kakabsat. Taday tanga lagit naawag ng Diyos Ama, dayto nga daga naawag ng Diyos Anak, iti muna nga tao iti dayto nga lubong naawag ng Diyos Espiritu Santo. Kit kakabsat dayto nga sursuro inna ilawlawag kada tayo. Noan niya iti pakayanigan, pakanaigan kada tayo, iti may sa nga Diyos, ana marswa, talo personas pagbibiyagan. Pudno kakabsat, ngayon baga ni Ama, nga saan tayo kalipatan, iti may sa nga Diyos, talo personas pagbibiyagan. Ngayon bayat kuma iti intay panagadal kakabsat, adi kapalawagan na iti kayat ni nga manggigan. Wino kayat tayo nga maamuan no anya iti pakayanigan tayo iti dayta nga may sa nga Diyos na marswatan lo personas pagbibiyagan. No anya iti koneksyon tayo kinyada kakabsat pakayanigan tayo kakabsat. Ngaming kakabsat iti dayta nga sursuro ilawlawag na nga agbibiyag tayo mapain kadagita Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tati relihiyon kakabsat, inararamat na dayta nga talo personas, nga talo nga personas, nga pinagnegosyo. Manipod at binyag ka, naaramat dayta nga Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Inton na mga asawa ka, ikasarda ka, maaramat manindai ta nga Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Inton dumusay ti maysa nga tao, maaramat manindai ta kakabsat. Nga awan iti intay na awatan kakabsat. Ngem iti dayto nga sursuro kakabsat ipakpakaawat na. Nga dayta nga talo personas nga Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo. Kit pagbibiyagan tayo, kakabsat. Anya da ito yung Diyos Ama. Iti Diyos Ama nga takata tayo nga kunan ni Ama. Nga iso da ito yung abiyag. Kakabsat.
Nagbalik nga Diyos Ama data at dati istorya na, at dati kapalawagan na kakabsat. Dahito yung nga bagi, Diyos Anak. O, kasano nga nagbalik nga Diyos Anak, dahito yung nga bagi, kiti daga kit iso ti Diyos Anak, at dati pakaistoryaan na kakabsat. Nagbibiyak tayo, babaen ti Diyos Espiritu Santo. Win kakabsat. Tayo iso iti nagkapuanan na ito yung abiyak kagabsan. Adda iti istorya na kagabsan. Hanlaing nga naaramat nga pinagbiro nukit diti. Na ito yung asurusuro ilawlawag na kagabsan. Itidaita nga langit na awag nga Diyos Ama babaen idin iti tao nagbasulan ti tao kakapsat idi agkararagdan inawagdan dayta nga langit iti Diyos Ama amami nga kunada amami nga daka sa dilangit so ingana tatatta dayta kakapsat natawtawit tayo nga sarita adu iti mangibagbaga mangirugrugi wino mangrugi wino kararag Ama aming at nakasa di langit. Nimno damagam, kasanom nga nagbalin, nga ama dahi tanga langit. Kakabsat. Katawaan takalaing. Kakabsat. Gapo, tahandaan mo, iti kay balinan na. No kasano nga nagbalin, nga amam dahi tanga langit. Kakabsat. So dahito, agyaman tayo kakabsat, tanda dahito yung surusuro. Nagbalin nga ama tayo dahil tanga langit kakabsat. Kapo idin nagpukawin ti imadang iti tao ni amadan. Tamas na pinpintas iti agbyag. Iti panagbyan, minu panagbyag, dito'y daga no adani amadan. Dahitay ti palawag iti dayto nga sursuro kakabsat. Di creation. Kakabsat. Isu nga dayta nga langit na awag nga ama gaput at iman nakabalin nga ti Diyos isu ti lawag. Kit dayta nga lawag iti kakabsat hampay nga nagkuti. Nukit di lawag insulumente nga lawag. Ngimi din in the room da, iti kinapod no. Nagpukaw niya maadan iti matang iti tao. Nagkutimot din da ita nga lawa. Kakabsat. So kaya nasaritain, nagsubli iti kagangay na niya maadan. Iso nga naawag nga amami at nakasati lagi. Nakalawlawag kakabsat. Ngim iti relihiyon, anyo mangyagan na ito eh. Iti daga. Dahito yung abagi, nagbalin nga Diyos Anak, kakabsat. Iti imuna nga babae, iti dahito yung lubong nga nagkapuy, iti daga, na dinamili ni Amadan, babaen mo lang ti pang nakabalin na, nagkaroon iti biyag, kaya iso ti nagbalin, akin akong nanay na nga nagpamilya. Iso nga dahito yung abagi, nagkapuy iti ina, iso daytoy nga daga tibi nagkapo nga tao iti daga suni inaiba tadaytoy nga daga na awag nga Dios Anak kayat nagarut saritaen daytoy nga bagi naggapo iti ina agapsat kalawlawag Dios Anak Dios Espiritu Santo iso daytoy iti imuna nga tao iti daytoy nga lubong. Iso da ito iti muna nga nagpamilya, iti da ito yung alubong. Kakabsat. Diyos Espiritu Santo. Pamilya, iti Diyos tinagkapwanan tayo amin kakabsat. Awan sabali nga nagpamilya, iti da ito yung alubong. Nuhan nga ti Diyos kakabsat. Iso nga ni Amadan, naggapo iti sarita. Ni Ama Adan. Hanga naggapo iti daga. Tanu naggapo iti daga ni Ama Adan.
Isuna nga rod iti personal iti daga. Hangga rod nga isuna iti personal iti Dios. Tano nagtruno mait iti Dios. Iyay langit hangga rod imay nga nagpamilya ti Dios. So nakalawlawag kakabsat nga ni amadan isu iti personal udno nga tao ken isu ti personal iti Dios, isu ti mustra iti Dios kakabsat. Isu nga ni amadan ti muna nga nagpamilya iti daytoy nga lubong kakabsat. Ti kay balinan iti sursuro ket pamilya kakabsat. Ta iti sarita pay lang nga Dios kakabsat. Iti Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo sa graduan nga sarita. Kayat na sarita ang pamilya iti Dios. Kakabsat. Ito lang tinakibaga na yun akong tikansyon. Lalo petek sarita.